for ene day ye ni ekokopiem ewo ahafo regional chichini bi eho akwakwakwa eye edwemu ama me wo kase de ya remanded for 3 good man. Na me no kase na chese ye chichini ni dia ebebeto edwa William Fofie awedi infisha eduanan enkono 29 years na wo ye chichini ewo Obriyebu educational complex ewo Goso na ebusuafo said and some no ebebeto abontin said the one munim no achechefo ene wo student and teacher relationship ekoso da ne eda ebiara no na obu ho no with me ka say ya phone school famanyoma ebebe twemi ewo efie aya opon abebu nso ewo efie amame na cheche ni we de ne de soronko ekrampo me ne wo ka say akwada ni din antimi amame to dwa ne fie nso so a ba say 12 years wo ye new student was school mu no that was January no and was started enroll school mu no na enam say na bia ya na wo no one na wo for na tinti ye transfer na wo for no de ne bank ya for region na say hu ye behia nso say ni school no wo mo be system ntie no na ma na de nani ebebe chire mu school mu no na cheche ni wo yo bi a wo kire ICT ICT ba no computer ho anim de ne de keka ho a no na cheche ni wo kire school mu na chese akwada yi kire mu a wanti nyoma ase papa ena mo say ye kire ade no school mu ewia na se ye kire na ade no ewia wonya laptop ya na se computer yi bi mfa nensa ento so ema de ya kire no school mu no entimi enka ne tim the previous school na wo no enti ema ne ba ha say no still na no just say no me bi wo no mu a oya wonte asem enti cheche ni yi ye na adwen se ene ya na wa ye den waba na ne ma kire wo me wo ye laptop wo fie na ne me de acho na wonsa atimi akokwa eso na no na chese ema akwada yi na anu ada that was Saturday on the 13th of March wo de nani ekokopie mu cheche ni yi efie hono a wo koye ene cheche ni yi kire no timi nya laptop yi tina se esua ya na so de nsa start ye ne nyoma kakra bi hu se ade de me so anase me tokoso eya ebeboa me amama disua no susu no metimi akọ animu eso na no na chese na ekwasia da eno so on the 14th no wodi nani eta ekire mu cheche ni yi efie honum na ebra wo kọ ye no de akwada no de ne nsem no etu edwa cheche ni yi fa no etena ne na so na just a laptop yisi table so and okacha akwada yi se wono de wonye de won hwe na won sua na wonye de wo pese wonye de wonye laptop ne so akwada yi kire mu ache se wo ti kire yi na so ube wo na cheche ni de nsa na no wa so pese won so ni mu na no na wo ye na adwen so pese wonye de won stop cheche ni ya o se wo ma na ni enko de wo sua no so na wonja wo no ne de no ema no we san so buy se laptop no na wo de eba be ye adwuma ti bibia be koso bia no wonye na ni fisu no focus our laptop na wodi esua na ade no eso na no na chese akwada yi wobi nim de so se cheche ni fifi no so ye ne den yo ema chese wo ko ye ekokobo na wofo amane that was on the 20th May say dani da me ko se me kwa kosua de wo laptop so na so de se me cheche ni de me first one na se de wo ye me no ma me papa mani enje nwanya de se me bo ejo so krampo eno nti wo bo na wofo amane no wo mo enso so den ka kire ne sanse na akwada no wa start nya infection ewo ne ho nti no na ema wo nam so de ebo na wofo amane na infection no eso no chese wo de ne koye go so hospital ho na chese wo ko mu se ndabi akwada no ma bi wo no ma ye de no nti no ma me a wo no de ense no kokoto aposifo animu a chese posi ni a wo kokoto no na chese no so oba Mrs. Adwa Boatima wo no na chese wo ko arrest Mr. Williams Fofie a chese wo no di 29 years. That was on the 23rd of March. Yeah, 23rd of May, sorry, 23rd of May. And I just one more cheche ni na no more one more di cheche ni kokopie mo ewo asindibia na cheche ni nsem odi tudwa ne se dia akwada wedi infinsia edu mienu 12 years na eka no enye no kure na enya de nso se etisa da biara eda na no ena ma che se titine ni anase de na wo judge ni awote ansem no eso no eka se enye akwada ye ma laptop Chiremu ana ye demonstration
make a scenario ema ye hunu sede enoma no esi ekọ so akwada ya mfefe no ana ye nyani bibia be de wanya hu nim dia ka se we ye mise ene je se akwada ye de laptop yi ma no e kire ye timi kire se de je se ye no enina e wo ho no na no ena still na chichi ni e de etuso ese wo no de da enya de se de akwada ne kan wonim eye ehu bibia wonte hu ewa empo eda enu nti ye judge ni ye se ene sadia ye remand chichi ni for 3 good months na apostle for ensa ento so enye wo mu enhwehwemu na ko sise enhwehwemu no ebekọ na wiye no na je so wo mu ehunu no koro bia ewo ensem no emu na abusuafo se de ensem no ababeto eye ya pono enso enu nti wo matu ensem no ede akọkọ hye 23rd August 2021 eho ena wombesa atena ensem no so na further hearing akoso ewo ensem no emu na ensem we beto odwandodo na adwencho de eba enese awofo binu ka ho awofo binim timi etrape akyerɛkyerɛ ko bekom krampo no na akwada no cheche ni yi enye ne hwe enso so maami ni papa ya hyeda kye wo mo ba na tena se ahyeda akase ye kwa akase ye kwa yese se de be ya cheche ni no ho ebebe kye na ebia no wo mo empenasem enu nti na wo mo eye sanita posifo ema wo mo hwehwemu enye de enye ye na no de binom so ekase akyerɛkyerɛfo de wo mo pesa de no de wo mo nimu a ene bramifie be yese mame bramifie bra na menkyerɛ we I want to be biasi abramifie mechiro adan efie enko a na sa nyoma we na sa bibi eni a etimi ekoso e wo hono mo anam eno ene tese enzembusa dodo na eye de bisa na so se eyampa se de akwada yi kanchichi ni na ye dia na eye ne kwanso no se chirichiri ni a ye wo se kire enkwada de wo besa eteki eye step further so wo be fefe akwada no esanso e de aka ho wadwetwefa ensem yi ho ene se ebinum susu se remand 3 months no krampo de eswa enu ntiri wo mfa eye ebi enka eye ho remand keke no obinum se enfa bi nka ho ansa na court here no kwampo asanso atwa eye eso wadwintwe bia no fa betu edwa e wotuma gh comment section na like videos na share e all the social media platform eso na say the ensam no e kon 23rd August enso edwa ye de mu enchemu anade be kwakosi eso so aba besum nti stay tuned many we video no enfa emfia no menti hu benya se wo bemia notification bell no say de nya upload video bia onso wetimi notification our phone or laptop and as our tablet so na de aircon wani etimi edi eche midin edi ekria sikapad asene ebosane di ehia ebi makra